Мы бастана, Сыкаберге, Афанасий Вензель. Он там мумакуру гарбекисер. Видите, тут он короче, кинет игра на ра. А сегодня братах, и мы его ходим, кишку то что ходим долго. О, кем я сегодня стал сильно вы. Тос много, много вот до. Бо, да, он там кабинет это хабра. Раскаи, он нолах сана. Раскаи не здесь сидер. Станислав, себе на бое. Я тоже хотел так утар, говорил Петрович. Сука Берге, ну это Николай Николаев, он на Карпаев тянул стакан. Абсолютно дельдар. Это Егор Пономарев выиграл, он добавил. Егор Пономарев по России, Екатеринча, он отдал. Белага, он тянул. Резюра. Буар экранга бая корот, я Егор Пономарев. Буру тото кине кумулту стого тустар, лоханка веде ку тустар дэхире, дэ полуфинал ин хаган ола эшэн халачун тоорта. Ота да, хапсыгдары ахачы. Ну, тоота. Хире харах ихачы, хире харах тоғарачы. Окамгаде айтан мақалап ұгардыгар ола, Зорсман тотону. Он на кинетуре Юлиан Сильвестров. Нахалас, Бунинат, кине. Магомед, давайте горею. Наши такие будто... О, ты Николай Николаев был. Куда куда его кинул? Чуть-чуть вага прогатывает. Реван Тара Тара, она на киверге. Трору кинул на ты брата. Да, будет ренее кисти в ударе. Юлиан Сильвестров, там она мандат. Уторсы, он рабол один, саны вот. Юлиан Сильвестров, вот он был, был рын, хайын. Бержеге сақайты ұлыбыт, Манчара Унигорға оларға, олаттарға дем болар бұлады. Олаттарға, Хапсайыға, бәтіне әнер бастанын тұрар. Егор Пономарев, ұзар дағар, кемен кере тұрар. Отон, яғанлардан, Юлиан Сильвестров бұдан Лұхан Боқта механа бар. Отон, бәтіне келінің ұғынары Егор Пономарев. Манды тутухан баран жалбақты, атақты олан баран. Лохан масы. Көрі әтші. Дәулет Ниязбековы. Мұршид Муталимовы. Мұршид Муталимовы. Әлбек Бұриаты. Ау, то көйбі қопы кейді. Олық әлбек бұлла. Анды дүлі еді дұрттан әлбек кейді қайдай. Грузин, анды дүші пөна. Кем өте? Бека Ламтадзе. Бека Ламтадзіні. Оу, жабы. Декі бағылың орында. Ақсан. Үстін оғы болып тағатады. Оу, да. Оу, бану, туаха, Алла. Кирей, еще бану холбауыт. Оу,
Егор Пономарев алтын олды олды. Он кәмгәді Жолысхан Татунов бей-бер санынан. Тұрсачының бағы тұтты. Он кәмгәді Айтлан Махалып Линнаны ол. Құрықтағы. Деки Сергей, вы Сергей, Станислав Шибновыев. Он Егор Пономарев, кисер болдылар. Олы финал. Тренер кисер болар олы, вот так. Кивал, Юлиан Сильвестр в Каме, або Егор Пановарев буду гадать, что Влахин это кисер Олохши. Кто он корбиде? Буканда. Шабалнар Болай. Егор Захаров, тата. Он Егор Герасимов. Он так кисер. Он на тахаяну ходил, надо Егор Захаров, да, как его такие сядет, Егор Пономарев, Россия чемпион, Россия рынком из призерун, Иван Нерегин брин призерун, Анде Дукубалин, хасутеку для Катилан, Россия команда тата призерун, а для кого? Полуфинал гораздо. Ну. Дера Егор Захаров, Егор Герасимов. Блин, мне тра. Албанов Укумов, Виктор Расадин. Республика Виктория Хумба. Егор Захаров, Толох, Манна, и кита таком тухунно, но и кита. И кита еще миду тухунно, Толох, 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 Николай Сипся. Это он киллера. Это Егор Захарова Курюкка. Егор Герасимов, Егор кислер балтрулар, это он килла Егор Потапов, Валентин Маякунов, но это санна для тканьер. Асем Потапов, это он килла бир, фаворит Владя. Надо сколько, кто без килла, а сколько чемпионат? Килла волар. Петр Павлов хас был ладно. Петр Павлов Бастыр, кем Хетонкиля был? Хетонкиля, Айсен Потапов.
Мастаут, килата. Это манда. Ари, тухоус. Арти Улнер, да, да, да. Тухоус, чисто полда. Вот это джахады, а потом он старый, он старый. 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 Бегал, кем его толок тебе стенг, чем его левый толок тебе стенг, тут Егор. Кому чё-то будет? Я сюда хапсайдер. А хапсайдер ало. Там мало. Окей, окей, мне сейчас подавал. Достаточно. Вон и снова Санна. Егор Захаров, Павел Яковлев. Николай Сисер, там фанат, что на рынке. Алло, да, Егор Захарович, батик, а там он, да, балл бата. Егор Грасимов, ба, да какого-то, да. Дела, а кто тут киллер, кто он, бейби босс, полуфлага такая, туга, вот это дестера, а рахатон, покиси гань, тане мею чё киси было, а пан авакумам Виктора садит, а пан, утрлаган сёрт это, а киси ачи дече, ну та, тянга хапса ачи дече. Да, его захарап. Куда? Кенья таксар болла болах. Тахаптан тутта. Билин илитин көрюға. Икки балы бетті худия. Челлендж. Бірақтар бата. Ок, Егор Грасимов атаққа керін көр, лақ батын астанына. Егор Захарап бәкке. Көмешкенде. Қазы үдіміктері балтырамайды қалды. Ахсан, блинге кемге, Егор Герасимовка, әрел көмін өбес кетер. Онуға, шатқа қауыстық қатты. Крахалда, Егор Герасимов Ильян Курин. Курин. Себе еще не халда. Ой, вот так. Егор Герасимов вот так. Турлахан көрді, кешен көрді, оны тұт. Құрыбы көрді, Егор Захаров.
бүгүнкү нака ордуга бит негенде Егор Захаров болуп нагатагыста. Онна Виктор Сажин Албан Абакумов биркей битерин кетер. Дерабилен көбүлгө тушта таксаттара. Албан Абакумов Кудулуй Лиги Федеральный университет. Бадаттан. Тататтан 4-та гол. Онна кенен тура таксыга Виктор Расадин. Орто кылма. Орто кылма. Дере, вот это раз. Албанов Кума Виктор Садя. Дере. Албанов Кума Авакумов Туром Ромбиарда Дутра. Маннемело Бакету Берлен Растака я дере. Вот он кладочник. Туштача. Виктор Расанин барбелевит. Утон Олох Арасиева. Хастаданы приезжают дата Виктор Расанин. Бдегар Утон был главный довод Олох Арасиева. Без места был бута. Кулмичу Евгений Жибаевко. Он на Чедме Балевко. Мотору Мотору Беля. Медали Енкисилеге. Медали Енкисилеге. Бул нетто Виктор Садин 6-10 килога. Рашидовтун кисиде мелостун алатып бар-бар бута финалга. Нетон Биржумурат Рашидов бүдөйкө күндө баалдан кылмычча беги бол бүгүн бая тутан Россия чемпиону бол бута. Ахтон анды дүгөтен Йолис Баннега дөт балга көтөн. Кисмешти атаксы бута. Окуда Антон Виктор Садин. Ол не бен хаттыкыла. Жүгүшкө коркуп этип вот Россия чемпионаты гармен ашып тушта. 3 месте атакта жүрдү. Ура, Расадин. Ол кимге хада Павел Яковлев кэне. Николай все вот тётю Хасанна. Эметиң ганнак киши болуп тура. Албанов Кумагонна, Виктор Садин, Стыки, Шилер Салгунар, Ахсан Улкия. О, Албанов еще подогнал, так хочу выйти. Харса Габарова, Мисядер, во. Виктор Садин еще не там, Батан, еще подогнал. Ленкорер. Сюдик Атахтанде, Секи Валхурумна, Санктит Нугавалла. Виктор Садин, Юс, Капсилита был, Грабер Стеха, был чемпионат, был Юнкунеха. Вот такая еще беда такая явна. Он на гайорту некий Егор Захаров Тенкисер. Николай Сисев, Олох Патронин, Икивала, Декул Мичелла, Марта, Онукорова, Унтюй, Бесах Саннанде. Николай Сисев, Бая тут не рар, Уанг Винтахалла. Вот так, где. Писиде. Салганар. Он там Николай Сисев. Принеси Дианде. А всем Павлова Гитта. Финал Гатахсыга. Аминь, аминь.
сиштеве. А сен патаба вот такие сели на мускерги гаханду кадри хоть и Я рассадил на 28-го Он играл на пустыре, где Габриэль. Ого, какие шики валы, шики валы. Ну вот так. Или это нула. Кто-то. Шики валы, лар. И терсанин, то лохар лятика. Ахсан ялас нога. Виктор садин тоды. Деда, Станислав чем новый гитта хасын кишите. Ото табыл мағана кишилді бұла. Егор пан мөрек бар мұнна. Онда Егор Захарап бар. Онда Егор Захарап бар. Егор Захарап тана хада Қарастанда құддық. Ол финал ғатыру болар бұла. Онын жа. Бистаген яна атаят китте Краска Нелисте, Виктор Арсанин. Он на сетон тюткелева полуфиналистар Белинлер, тют Мастангулатар, бюхай тютен Станислав Синобоев, он на Егор Пономарев, алдыра тютен финалгы тахарин бюджетра, Егор Захаров, он на Виктор Арсанин. Он где-то трене, хапсилар бейне. Барта Орнолдон Буланерер. Тогон, келер келендер. Дера, бірейді мен тіріне кесе оқындық. Владимир Федоров, инагенте, инагенте. Бірі қытын, инагенте, инагенте. Фаворит болды. Оғым, Владимир Федоров, марын тұстарын көрдіққа, юрис керәбіне. Это кисите, крутые видимо бирхамет на ганах, еще и интригней, киси бобута, он где, крюкаин хода было. Нигенти нигенти потом я хамба это бобут, когда буду тогон киля так как обсыхать. Федоров, Владимир Федоров, он тут только не видал, да? Лохань у него камера. Да. Вот он, блин, манна. Контроль тут только не вышмести, кисерега лохчуга сидера. Какие-то так нам скидки. А рад он Владимир Данилов такие серовые, манны бикай бы. Да.
Да, вот тут секунды не ахтадлар, и не кинтевка, бастыкы балы бердилер. Это кинтев, не кинтев, а тек саларда, Киргизия, баран, урон джута. Келе баран, джата, оу, джата, оу, хатат. Тут балы бердилер, худия. Да, Владимир Федоров, кыгырда. Бәдің кенеді, оу, манна джаба. Он это был. Оно, да, урхан болыған не болды, да. Туше, жерек болды. Бірғана, туду болды, а? Амаға. Дейін Федоров атты, молодец. Команданың тұғытан кәрін. Ол үші жерек кеделетік тұст, тұста ғаджар. Оны сөй медалге. Кесер, өсі тұқта, яқы. Шанс барды. Бұл тұзақалатыр нәхәрін әместі бола, Федоров әте. Ота жез ұқалқа. Ота енкетің көрді үлтті әдейінен. Бұл енің үлінің құбатты ғыразың орды ол. Ай. Сенеген тейін ұлған класта тұстың бардың жүрсі дөйдер бұл. Дәрі, Әрхан, Нехоруков, Анабар, Владимир Данилов. Сонтак. Апсы. Сағаланар. Ата Нехоруков. Я ана будан Лухан. Ата будан Владимир Данилов. Алтон бес, Эттон келеги сәті де. Эттон бес кақ апсайда бұта нөрбаға бұлырын. Ас. Алтон кей қамандын тереге кәптін. Тақсан. Тұстады болықта. Гаматон дей оңуға туға ең үлдік те. Бұтта. Апеттәр де. Апеттәр, ә. Бірақсағы та бірақсағатшы. Әме, ол сергек тұсту. Бір дәліні бастық құтты. Қандай та, Герман Шиновтағын қайтылау да ұтты. Дәліні бастық құтты. Нерім кіріге. Дәрі Кирилл Павлов, Негун Андреев өттілі қарылатық 09 қысанынан бағай тұтан ер, Әлбағаш көнің көйен ер, оныттан ара әкене таққар болды, білеген өттін қандыра көберге Максим Лебедев, онына Василий Стручков кешектірі. Максим Лебедев өттім онына олимпийскі чемпиондарын көйді еді, Тимур Маммадова. Он бил на санан Кирилл Павлов бахе тутта, красачида. Ну да, Данилов меня толстая. А санан Данилов все такое какие-то, он тюет балл грунна, когда хотит балл бар, Ахсан кстати много было устал на Владимир Данилов того не кикирет Ахсан, о полуфинал деги, хардула худу болла, арта она полуфинал голорор. Он кем габай балдарфе тұрсачыды. Иван Жуалдығы кейін. Бұдан ехер, екке көбірінен сұрттардарды. Бұл нинетон бір дұрлақтыраны. Кирилл Павлов. Кейін тақсы бұда. Тардарды бұл. Кемдер, бұл мүйтелер. Дұрлақ түгенде бұл ұралды. Thank you.
Бүлдері қапсығы салғанар. Владимир Данилов батал гарда тикенер, блин, не хоругап, Эрхан, тугора, урон надо, вот он халхи маны барда, о куда? Куда надо тугора урон надо идти кирова. А, бог, иди играть еще бады. Меница, Аллах да та волда батал гарда кенер. Это Эргиден еще пава дигина, я нахи. Да. Ахсан и кихаттага, Эрхан, не хоругап ты еще бады кивалым сурунда. А он тронет тон килера, Василий Стручков, Лингу Тругунанде. Максим Клебедев, Каяньер. Байбал Дарфея, Петен Оксана, Нерлятика, да. Монтагас Кюште, Боже, я. Олора Тюште. Мы кайбат халла. Охан Тори, о, Асан Сетекия. Улата Сиевая Джа, Улахан Ихана Улата. Тасылан Алилдер, Сыпы Бергер, Намно, Тоған Айтилер, Туста. Хыджаллар. Тоған Айтилер, Айтилер. Сергей Шуменов, Бунна Николай Алексеев, Кидді. А вон Алтылар, Прокой Петров тағы мен оқты ұсталықтар, де? Де. Раға, бұл ақы бірге тақталары болу, білейін, бұқапсызы кәнеттен. Стручков, Лебедев кесілін кәнеттен. Данила Манута Харсовых Динан, Бидивал Берин Сеп. Ну, тются тела. Ну, все видите, и не так сказать, что тются бинда халла. Тются бинда халла. Ну, мне тются так сказано, как и не тиста. Данила Манута Харсовых Динан, Бидивал Берин Сеп. Ну, тются бинда халла. Айтал Уйгуров, Люкусой Курат, Игорь Сафарнеев, Намулуга. Были мне стрелять Анныхлые, Уночи Рапчеттен, Петр Макаринский. Хапсы салында. Айтал Уйгуров, Игорь Сафарнеев. Айтал Уйгуров бүнінеде. Хатылақ есеге
Ария Гоголева к байету пута. Антон Игорь Супринеев Джулустанцы в себе к бута. Анна. А там я хотел тебя сам на кабину лати. А та это Игорь Абуна Ария Гоголев мне гирги гетта не мебир. Что их кисти не когда битра. Анна кабину готон Сергей Шименов. Бидно Оксанан Николай Алексеев Кенихер. Антон я Максим Лебедев Василий Стручков. Что это Оксанна? Что у нас там? Что у нас там на Кенере? Ну, он делает ускорение, а теперь чумпы кисели, где? Ок, а это у кого то хоккей будет Нигар Сафарнем еще балл дикорчен. Кен Нигар Сюра Никки баллы улла. Он это был Алфея на каттата. Бес нолга улла. Тоон Кигеля Атон. Кудроке менен. Игар Сафарнем бунна Альцанны хылы еп кичектерин чоп. Бұл финалны хапсы хыга. Мен тренер кеше болар болу. Оу, қыда. Игар Сафарнем еще балл тіліктен. Ике балы. Сорунар болла. Он элитный сетя хабыт. Рахат оманды бейн кита. Эргитара болу. Бо. Ике бал. Тоус нолга болла. Оксан тоус нолга. Игорь Сафронев тоат игар. Аннара кебер готто. Лошадик. Удрасачин бағай тұтта. Саға республикадың күшті тұстуға. Российская федерация спортының мастера Василий Стручков. Ланды Василий Стручков. Анаскер Гетге. Кирил Павловты. Харсыға. Дауына 16 келді ақы олтыр. Оу! Қады ой бұт тағыстай. Көбегі тағыстылар. Егендер Николай Борисов Агату. Прокопий Петров. Қаңалас. Ханы түмі ханавар. Ако бы кайен, прокой Петрова корю кайен, против Бирхам Хастах Тустуга, прокой Петрова таки тенчек кехал, ахуши был натюр, арсей чемпионат игр той мадо хочет был против Рамин Исламов на ДКЯ, чемпионы дуга тенчек пиде, но не прокой Петрова вот этим горем кевеха, он таки утро так кантуста хайдер, а готу студиона, бета, жанга тенчурите Николай Борисов. Бүгісі кәдінті бәлімді әтірі Олег Чернов, Револий Самсонов. Санатына қарауын бағын 16 келді ақы олаттыр. Бек көй бұттыра ағыз күшті бағыз жер келіктірі. Жәрі. Александр бәні қараңғар бір көй бұттыра ұқыраған. Де. Россия әкетенші бір ұлақ. Кайлага, он там был. Бутейк чемпионака, а Брагой Петров имеет то судевит, он то слаха. Он на ус месте. Он сам это хайна. Болгаджу. Хамай. Хастах. А хастах. Кытачы болон себе болды, да? Анна. Ой, Петров, у тебя холобор был гадер. Блин, он так и не турган не спортивный клуб так. Да, Хапсайга, Хапсайга. Все база Хапсайга, Тардер, Тюрер, Тюрер. Да, видит нос, а нам пробовал Петров Кейнер. Окей, мне того хотели Сергей Шименов, потрясающий Николай Алексеев Багая тут-то. Она на скерге где? Сергей, Юрген Сергин, Виктор Вавилов, как бы тренга так обсе. Петрова бе
Ревейне. Хеттон тут. Ревей так будет, когда Хеттон тут килек это просто. Он тут Хеттон то Хеттон то узко когда выпадает, а там оба так вот. Там я Хеттон то узко. А он алтава ревет. А он алтава. А так сам сюда дрывет. Я на то на он алтава. Лопати бе полотах где. Да он упал. Неугомонный Прокопий Петров тянет там. А ты вот войлох. Береме тоқтан қабы кейді. Прокопий Петров, а? Береме тоқтан пұт. Үлбе халлаға тәр. Де, мандыр жай құдып. Әті? Әтті өн төт келіға жүбе халлаға та тарысқай берегер бұл Прокопий Петров. Әтті өн төт келіға тақын тұрсуыда. Оның ұттан. Константин Пахомовқа. Сабырты бұта. Сіне әне қапсығыға. Тебестен кешегімін ұнағы ғойден көп бүдем. Олың ғладиадаптар кесілдері көрі көді көп өппет. Бұлчың ғолты таққанда қапсығыларға. Қастанде Пахомов бағай өтіп бұта. Ол көмігі әлсанды қалай еді. Өтіқті ашыды. Петр Макаринская еттір. Тұстан тұстыр бұғы Каян. Растық. Растық. Бағай өтті. Я прогоню Петрова вот такой вот. Чем путать писать, да? Вот это халлар, кебер тут вот. Ортовый кебер, где? Тимофеев, Максимов. О, кем гадя Нюрген Сергин, убавен Виктор Вавилова. Алас Малосана Нора. Абсолютно не мерлят. Кенер, Прокопий Петров, вот Тохан Алексават. Беремя, кене хамдир. Ол гамаде худе хамсатан арара, Прокопио. Хадда хара, хайир. Кео тут сустан, дэнэ, Владимир Кахпен кэдэ. Элитнэри нэрэр ол. Ол тукэ бэр тулла тураллар, ровна. Дара. Дара, не гуй, Сергей. Моники, Малосан, Тарлятик, Каянде. Халхы, Сергей Шимена, вот такие сега. Ол демен. Сергей Шимена, ты готов усарей, вот такие сега. Я все это говорю. Барыапка. Вот тут секунды ахтадылар. Он это, блин, ты будешь на матахана. Ахсан, Экке, Нолга была. Анна. Петров тут вот торбат, Бартон Кюре ходжар, Контролу ходжар. Прокопий Петров вот там. О, где Иван Борисов Беленкурар. Топ-топ, бутан Балыски, бо Прокопий Петров. Бутан, кенет, ты ничего того сюж. Хэттон Тослага, плана Николая Борисов, кита ничего Аллах. Шуйбе бегал. Прокопий Петров. Россия чемпионат игр, чемпионат игр, пастыр игр. Николай Борисов, бир хаста. Он это, блин, кебе гэта хан тустад делдар. Прокопий Петров, кэн гэр. Ага, ман рэд, да? О, дэ, блин, еще киси болар, буганит. Олег Чернов, Риволи. О, дэ, бэ, кэта гэля. Кэта гэля, киси, сау, алталар. Амна. Прокопий Петров, да. Меча здесь. Анна. Новый Кирсан Хейни Ген. Алхит, он тустар. Браво. Алла. Алла.
Дере, блин, а вон алты келе. Терина хапсы, окудугуты лидендер Манагиргига, көрештілер. Финал алты өткемен бере. Онок. Олег Чернов, Револий Самсонов. Биркем дағы. Биркем дағы. Блин, Данель Бахтер. Тобы он алты келер тоғыра. Бу басты... Бу алтар басыларын тақам тұстын. Да, болды. Ағыс болды. Ағыс хаттан ар болды. Басыларын тақам кебергі кеселдер. Он Олег Чернов, Револий Самсонов. Капсайгын дағын тұстығыттан Олег Чернов. Федерация кубығар. Бағы тұпыда. Ол кемгі де Никита Валеев тұрса ачыдын. Виталий Николаевы ұрастып көйен. Дегалқы тұстыр бұрауылла. Тихан Иванов Николай Константинов ғоныттан керектірі сөгі берген. Онты бейі бәуіт көрілір, икрамызгар көрілір көбергіт. Ал кебер ағуын алты келілер. Дмитрий Петрович Коркин берген призеры, Россия студенттерінің призеры Олег Чернов тағыста. Николай Тарске берген Кайылаға призеры. Ғоныттан республика бір тарбаққа батындар. Тұстуғы қапсаджыда олар Олег Чернов. Кенеу тұрады қан тұстықта ғаджар. Револий Самсонов, Револий Самсонов бұттан. Роман Махлович Дмитриев бірейін призера. Коркин бірейін призера. Онытан. Чатырға Россия призера олар. Онытан олық тұспа бұчардақ. А, онық бұла. Бәті. Бәті кене бұрақсыларын көбедақ бұдыратты. Әме. Бәдің кәмей орта хамай перспективіне ұнықтан, хамай бағы әріндері әді өт түстік құлы. Револий Самсонов. Командатына менде бір вопрос бар. Олег Чернов атақты дөден. Атақты дөдері мен әді. Оно, оу, жа. Атар әлі ұқсатуды қаттақты. Дәрі. Олег Чернов білер болан ол. Үріп анта атта. Білер болан жа. Аразу, атағаналар жәрбәкеді. Бірақ бұта тұқапсағын яқапсағы өндірді. Балы ғейінді атын. Тұстың бұл төт бала бұрғыны оң бұта. Төт бала бұрғыны оң бұта. Тұқапсағын құттыр бұта. Олег Чернов жәрігін әлі тірек олам бұт. Олег Чернов, мен бәді спортивный клубта құтай ден. Да. Мен олтыра ағылан тұрғынатта ача жарықты. Әтір шер. Оны. Томпа сағылықтан әтір бәді өтті. Рева тақтыр. Мантан тоқ болар әбедей. Ол ғамаджа үлті әрелі ақтып тұрар әдеге. Бұтты. Олег Чернов. Атаған берем барын мен тұстарын өбілер кейін. Бекен мога көйін ер. Ол кімге Петр Тимофеев сүйсілбі бес әкеліға әртші максималы 2-1 асаны қиын кене қолы финалға дағысты. Қолы финалға дағысты. Қыраған састап қаңалас. Деді оқтыр. Петр Тимофеев қаңаластары үйіртті. Қайда құдық әкені тақсыптың көрді бөт. Анық. Олег Чернов бұты томпатын түртті, олимпийскі әрелері бәлінің үшін шаға бөріне әдді ұта. Мұнаттан құтығы үзінің федеральның университетка бөрі қығатынылан. Оның жарттан бұта. Оты мен әрді бағы күмін тұстықтан тұқта бұта. Егінен тұста әдді ұта олы білінді ғаны.
хамы кеме бол бу полон себе таде. Олга матан таска чемпиона болар. Онно. Вон, а чурпче болда таде. Онно. Григорий Самсон болда. А он алты келега. Кыш пите. Ага. Кем болда? Так, гүл чустары дана кени. Алтон бес. Алтон. Алтон. Этон. Этон жалон. Бүтеге кылдыры дайтон. Эте. Благодарю всем, у Гарсия Чумина Дэтиен, это он от Рухома Цумбиттеи. Револю атақтан көрір. Револю атақтан көрір. Револю Алексей Новохамстар. Хата даже турарыбыз. Де бу манда кудуктан кене. Тугара токуйдачы. Эдуард Максимов вот Леонид Попов татолын. Арлятык кайы хода хаджар. Бу. Алтын Олга. Туше урар болла бала. Онны ба. Көбір тағы бұй хатыда. Дұра, манда Ақсамыт. Икки, бірге болла. О, қада, револе бақы келі. Бұл интерене болла қада. Револе демантын бірксен шепа. Бұл оның бейін шеп. Ол көмей, ол бата. Дәрі Ақсан 2 белге. Отын мұнық минимальный болыра күтілдер әті. Бұқап сөйі. Оны көріп құлдың. О, қада! О! Дербестілеп ата! Алеш, оның құлдың әті. Дәрі, бара бастан. Тақыла. Бітті. Дәрі, оны Самсона. Дәрі, оны. Алло, Олаш иду брата еде. Красота. Револи Самсонов. Деда. Хам тут там стоял на лох. Хам тут там стоял. Пусть так павла, ты револи. Да, он на револи Самсонов. А мне бир заявку отда, а он алты килера. А, ну па. А на скайр кирге Прокопий Петрову гитта, увайын гитта кистен. Кюрюга. Он это Герман сюда па. Буяхан. Сафрон, сафрон, пару. Да, Эльбахтер. Алексей Захаров. Анатолий Сипсеп Чурапче. Никки Чурапче. Анатолий Захаров, Танский прижур. Мандами, Джулстан, мандами сана маратон. Б, Кубирга, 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 Ашалары болу. Ол күнгі тиеқан иману. Отырса ачыдың бағай тұтты. Онан әскер кеге де Никита Валеев үгітті кешеге. Дәрі, көрі бүт. Андрей Аронов бізді. Онына күжмәсі шеп. Намылуға. Намылуға. Андрей Аронов өттім. Құмаққа тұстағанға, Россия, қамы ұрғаны аңға чемпионы олар. Ол кенде, абсолютный. Жәрі көрі. Күзмай сейсе бұттын. 3-5 әркелеға Дальний Востокқа көйірі қалыла. Оныттын. Ағысты ғылы ақы. Ағысты ғылы. Хәтті 14. Хәтті 19. Ағы 14. 12. Ағы 17. Бұл яғыңа бардығыр жә Дальний Востокқа.
Гайда, хотто, у нас ты рекордсмен, бла, ты мин, бля, бля. Он ну. Кузьма сейчас тебе, охолама ир, Андрей Орунов как любил, порюка. Он то, это он толстый лестерга, мяхаластан. Иван Борисов, он на мяхаласт гонку солошко, осколнит лечите, кабе это. Семен Кучкин, кабе когда ханнар тоста нерле. Андрей Орунов, он да, Кузьма сейчас. Мана таким кереме бар усуховского Кузьма Сибцепка Амбай опыт Антон Андрей Оронов хаджа Чемня хадар хас бұлдай Онны Оронов аттан жа Хаңа жылы енді әме Ол пляжтан пляжнай тұстуға Кумаққа тұстан баран Түт қонан баран Россия абсолютный түгілгетігер үйіс месті болып бұда Олған яңа Ato kerana dia kerja kerja China ada buah kada hari toko sepatu coba tu. Hanya ikan ni kalau mesti pasti hijau tu. Ya. All gambaran je hembir. Ah, soldier. Doktor. Mana tu nak tu? Hujan tu ni mesti dah dah tu. Tak kau tak pasti ke? Untuk cuma ni kosma sih sekarang akter betera. Tanya Arunah. Pemiskan yang kau lihat tak? Дәрі бір нолға Андрей Ронов. Мир недер маннатан қойтан қолмамыд. Ис көрәшілі бідер ханата бұд. Мир не бе ғастырай келер. Андрей Ронов онына Нюргун Сергин. Келер онына кен де қыл көмістегі әрілдәтік баран елдер. Александр Савелевич Аканешников ол маған бақыла үддәк болғам тұлақтық. Абсолютно. Кроме того, абсолютно. Бо крутые. Он там был. Он там кинетикер Петр Петрович Мишанов, Михаил Пахомов. Эти бары. Петр Петр. Он там где бары. Улаттары. Кроме того. Белимдерин. Он там. Хурнор был тактар. Белитинер был тактар. Он там где. Сама команда телегериде. Бо крутые там бактутта. Бір нол бастығы түймен бітті, Андрей Ронов. Капсайны көйен ер. Көйен ер. Жа Андрей Ронов мұндығар Николай Григорьев тұрар. Юха білі. Күмілтісті осы қолдың дәлігі әшті оңына Иван Николаевич епсеп. Аялы әжіріп. Тұс тренері. Якутский снайдер. Андрей Ронов бұғыты да ғаталы ғошы болып бұды, е? Е. Аялы әжіріп өтті өркемдерге спарринг партнерына қырыпта Андрей. Ханна, аял бара донна, батынан бара хырытта, дях бехелей ол бұғыл аутан. Туынан, инстаграмынан нен көрдіққа. Тарбақтама ер, Андрей. Оу, отол. Енді керет, Кузьма. Атақтан көрді, оны. Андрей Руна. Белем болан, берді. Нерманда бу худия Виктория Барашковатан әне әлбәк тұлтақ кенетті хөпке ғынылырыттан. Кузьма Сипсевде көбер тұлтуы қадары әрләті тұрынан бізді. Еті бар жа бастығы әретіне Оронов көбердділер. О, қандыр Оронов сүйісті өтті. Одыншы көнде бердділер Оронов көбер. Оронов үлгенін көрі өт. Кузьма Сипсевде Вот он умудрен бер. Он это халхы дело техника была Кузьмага. Дере, конец так сработал была Орона фонда. Было не густо гурда. О, со стойки накат. Он не был да. Андрей Дебахер был да. Юс, без того было то Оуста. Куда бы трет тюр. Дере, Кузьмага блин. А так на ревде. Бұрыған қаташы тұрар жа. Ол ұсты қаташы тұрда. Құрыған
орондо мусабат тетлер. Муса. Тардылыр. Вот этот кыдык тусту хамыдын көрдө Андрей будан активный. Он то баларын үлләнгә дип та. Уга хаҗар. Дере, Андрей Оронов, кенерки болгон бүтүн ары. Кимишке ниге барандар, огамат бош сүнүгөр. Илесин ура хаджар. Кузьмаш иштеп, бадин кенен ортолон багар. Мантене Андрея Руна беше биле нехе Кузьмата жартама кехе Мантору тук се болода Бар тон тактикатын чудук түбэхендерен Кюшкер челинагана Кухиян турон Боронга баарсақтарын хөп Онну хан, Боронга баарсалары болу араа болтар Оты гархан бау ба Кузьмага Хэтті он тет кейдегар а Ол кімге деді? Иван Бориса, оу! Көйін істеді оннатын, Семен Кышкин төт бағы жөрді. Атаққа кері. Мәңқамас олы. Де, қапсығы түміктенде манына. Біз, толлақ саңынан Андрей Орынап. Әрәлі әртек, ген, әтек қосып. Анды. Анды Андрей Орынап, көйін ікен, алқы, құстар болды. Дерә билген. Никита Хабарова көрүккә. Онда кинеу тарап Павел Попов. Бейін біздер тақсан тұрылдар. Никита Хабаров, СВФУ командата, Павел Попов, Набыр. Никита Хабаров, бұл үндіне қапсығында Евгений Алексеев қотан тұрарда. 4-0-90-ында. 4-0-90-ында, әрелі ауысты көйбіда. Ондатын бүлін жақындары. Андрей Орыновықты топылы фланғы барсалар бұлар. Да, ол бейімен бейін. Келене кесе олар. Келене кесе олар, күтілік кесе. О, тебе Анна Ракебрига какая-то, да? Да. Манна Никита Хабара Барахалу, Харлетик Кайроулу. Он там, да? Это он Тоуска. Это он Тоуска. Сукеберга какая-то. Сукеберга какая-то. Марион Андреев Кыхмуннук, Тимур Николаев Кыхмуннук. Бо, это он Тоуска имеет бегу Анна Кыролюк Пит. Да, Тимур Николаев Кыролюк Пит. Он где-то, а, где-то доктор. Дара. Это он Тоуски, давай, блин, да. Ханна Кыстадия Кальдери, вот так вот. Бейк айбы тұрап олып нағы таққа, Семен Кышкин ұтты. Ата маңа Тимур Николаев бағайыры білдірі болу. Менде шөйлігі ағаяқ қонтаға деме. Екес месте болан кәлі. Арбақ сат кәнетті. Биба. Екі тақ барып көйін әр. Әрілі әтік. Тимур Николаев был тегенде чүлелейд, бюхай білу командадыттан келен. Это он тоғыз килеваттон. Кенене күртті тәнгіне. Константин Власа әрі кейсен шеп күрдік, мантан күрдік бүтіне. Алло, что ты парень, Лера?
Яхандар мен дайын тақстай. Де. Ана команданың кесеге ме. Команда отыр келдіңдер. Дәре. О, қада. Тимур Николаев өсі. Жеке не таласта. Асан алтын ол голы. Эшекева ағасын ол голы. Ларион Андреев өттен. Бәрі білдер еді Тимур. Полтора мүйтер ағасты. Қапсығы. Бұл бұтауын ағасын ол голы Тимур Николаев өсі. Бәріне. Раз Кубаркин Рестеп, Тимур Николаев. Менеджер Хайтон Толскирева. Полгонограмма. Семен Кычкин. Вот же игра финал. Так, Сарин, пойдем пане. Антон Джабелиген был. Аня, Сатовый. Тим Васап, Андриан. Ленский. Андриан Ленский. Бекату Стадера. Бекату Стадера. Олочек. Раз так, Кайту Гедер Уолтерн. Сачалерн. Потом Васап, Аня. Кеме кейбит эвити бұлақында Андрея Ленске тебеті орта қаламаттан жән Юрий Болғанский кейбіті онна Петро Ефимовы кейбіті амма онтан Константин Бласов басыға Эргиргеде Григорий Барашковы рағынан кейбіті онна Артур Говаровы ұсалдантан кейбіті бұл білейін бұл финалға путевқаны бұл директора бейіндер Константин Бласов Меня хвалас, кого мандук он Андрей Андреевский ортохолма. А то блин, то что Хаджар Уолтертан, кстати, хваласа бы мне. Не видишь Хаджаринка дитян, ведь бахте. И не как бы того, я тебе больше пилата. И что, какие того лата мин? Что ты как бы потала? Окей, где, а он такие лехтерга говорили. А мы еще был тустурол Борис Сунтарол, который чуть-чуть влагу утрасачил рынка и тылы гаджа. Блин, дяка не Николай Алексеев, как-то хапсай гаджа. Кирин чуть-чуть влагу. Сунтарда дя, а хаманда гаджа. Сунтарда хаманда гаррола. Он это лягу лотер, он это. Я же тут стажила тагар лахтык. Он то футбол на лакорда хаманда Аякс хаманда на кодукта, да? Да, он. Вот биттен бир, вот так, лучше волтер тагар тролдер. Ага, таландры. Ага, таландры. Ага, таландры. Вот он. Тарда молодеста, бекер лигидел. Ну да, Константин Бласов, а то бейте. Куджа. Бастыг валын сурунда. Улелян алла. Ол кем гаде. Раз кенетисте, Гаврилев. Де хунтар ола Борис Гаврилев. Хада, ол оши ол бары, тиме, а? Онда финал бірігі мүтеде таласта. Онда де білген Герман сүйініп. Онда кене отары Александр Филиппов. Оу, үші өкесі болыр өте. Үші өкесі Александр Филиппов таласта. Түбе Касади Власовы көтірі мейқа. Қайынды көтірі мейқа. Дегағар тіреді мейқа, жәлі аққа хайыны. Оно, оде. Қада, түйет нолға ұңырамызды. Сестов бара. Мен әйтақына сестов бара. Ай, тут выдержит. Власовка бал берет. Никакой бал, Андриан Ленский. Хада, Марин был. Александр Филиппов, Зустан Калачев тянул кайбрю у тебя. Давай. Дебиреме сенче. О, хода Андриан Ленский. Ана. Кетпа бир жерде иде бу. Тоо жака иде бу. Жер аксамы 6-2 болуп түштү. Осындан кстати баласап ыргам болуп туштай деди. Марин Григорий Барашков эме төт багы төрө жүрдү. Андриан Ленский хада. Же бу энте бу киши ал келе. Аке энтерне киши боларында да. Кабарен төрдө ялык. Таны хостук. Колочок тебе на улок фигур, ты что бабу барил тебе? Когда Андрей Ленский, ну то пока.
Менесилен көрі? Екі бал. Нүкі деп ақылға, худеме бейбеті. Бастығы период бітер 15 секунда қалды. Онан де, өсті. Менде бітерім бәк. Дәбі үлде шөтті қалым көміс көте. Менде ағай құшы күнді қалмыдыр, балын берем-берем шөпеті. Деді қоттар, бастығы период 6-1. Андрея Ленске тұғы деді, түміккенде. Дәғырқан болығы не олда. О, көмінгі Никита қабарам. Қапсығыны қайын. Когда мы стоим, не гнать такие полуфиналга. Андрей Аро Орунов такие себя. Бо, о, еще и. Үш интересінің әмінуті кеткеті әр бейдіне тоғын ұтан мәңгәлер әрәлілері оңынатын республика. Бүтәхек үш ұлда, бүтәхек үш түгіл чүкейдіға. Бұл қапсығылар хағыланыларды, оның тұра. 6-12-2. Құланы ұлтық. Еккен арми өтесі де бар. Ақсан 6 кей олды да. Ленске де хайдан әрірін көтірір. Өтірігір, ұтырсың орыр, болын әрір өт. Оныттың білейінді көйін әді кені. Да. Мән қалыстық әрелдері де қыстатив ұласып. Үгін ағай әрір. Медвед бірейін үрін көміс бірежері, Мендешвили бірейін Ақсан 3-6-ға. Дәрі ол көмінгі 6-11 келіға Федор Посниковына жолыстан Федотов. Полуфинал сағаланына. Аты кепсе ұлыр оқпыт. Оны. О, қады. Қады, аманды жәрі. Абытай, білейін әме лампашқа оңырған сөп Ленске бұ. О, екі бау. Бәді барын сөстеді. Екі бау бәкілер. Ақсан де 5-6-ға болды. Үхден кәлді қ Андриан Лескайга, Константин Буласов, еще 2-3 туга тақсы. Тына тақсан дарар. Да-да, Константин Буласов, Андриан Лескай соғытты оғама. Бірейін дағыны көйен еркене. 2 балы ұланады Константин Буласов. Да, оның ұланды ұлды, но жам, білейін. О, 2 балы. Хәтті алтыға Константин Власов қапсығын еде. Хәтті алтыға орды. Ол керден кәлі е. 6-1 Ақсантан жа. 6-1 Ақсантана. Құндық анынтан Константин Власов өлі дәлі е. Оу, қады. Оңырын көріп тоқты ол. Монголлар құттар албастарының оңырын көрді де. Құндық анынтан құны. Жәрі, әнім әнді. Ақсан жа, ағыс алтыға. О команда ғайық қолынан Андрей Ленске ұлық жүгі ғам арған жәрі өт. Ағайық көмінен де өшік үшкен білдейі. Бен, бесі күнді қалды. Мәңғыластар демонды көрәшілер ұлық. Үғытан, қағытан оларын де. Күшке ұғыл жол ұлыр, бәлірін оларғыр. О, қада Ленске атақа керім көр. Тоқ-тоқ. Чордан секунда қалды. Дәрі. Өкелей. Дәрі бұл болаңа ұласып. Аңына ұлыш әді. Ағыз алтыға Ақсан. Қапсы өзіңіктері хүйбе 5 секунда қалды. Білінгі тұрғына мән қаластан тұз кестер. Константин Власап қапсығыны көйіне. Да,
Центральная школа гладиаторку тут тюрьмы. Берем эти мусоры, а вот так и нахал. Бес. Ищ. Икки. Бис. На коробу подпишется. Олон тренды. А вот так и стена хана киси волда. Берем, берем, берем. Кармахала тана киси волда. Вот она лохтов только. Мяхала сагаджа. Дороговой. Тогда берем беги. Ортого кубика кубит, манна икис тюмяк саглана, туда котрбатут. Бир нол асанан Федор Посиков кинер. Тараха бална. О, кадо Федор Посиков киди гирати стоку, тебе стенге ката чуван корр. Тоқтан хо. Асанде нол бирге. Федор Посиков туадгар. О, кумен германсунда пум бир нол асанан Калачовтен. Эдер бахы. Бахе тутта. Дустан Калачовы никаданде устина. Ахы. Гавриливы катат кисела. А он мог таки лидеры, как все на карте. Турбот. Дустан Федор Батоха трех мотов бить бакадера. Хасту корасти это волла. Нарху бручу. Марин. Серия лыгдер. Дера хонда хонда ламаде. Манна кубер тахар тахарам баратах. Дера тахарда. Бир балан улар болла. Бир биге волла. Дера. Онлук. Балы бейділер. Ото нахалынып барды балы тұрмыда. Панақтары тұрға деп тұра. Ана жа, көп. Өсті бір балы ғорында. Федор Посиков екі балы ген туғы көрдігін әйдеп әдім. Туғыры ерде. Так. Ахсан би биге дура. Эй, ки би. Посиков. Посиков ки би битрэй. Бараба. Бунина. Джулсу додап дэк юшкор лэнэ. Дугар дыга. Дэнэ. Ахсан ики кига. Ики кига. Деда, деда, жустан фидо, жустан фидо, бейнинг өтүртен ярек. Омнуга, харагар уатта. Хаддара жа кихи, жустан фидо бутон топ тустук болнарарин, атон дагастыгдар бу. Да. Федор Позиковтен. Жустан фидо блимтуна и кихсанна кэйня. Онна, онна он ламан име, кубек тэхэ тарам бағарар. Онна. Аддагара, осы хартынаны, бу тустуну. Это то, что можно хотеть. Дере, битейк мюйте, баратурар. Дер, поясников, дя, амия. Битейк мюйте, лега, улатавут, туган дере, альбяк палашила. Урут, икис лебе лептену том. Косады, лаги удавутта. Амия, истет, хукин нахалан турдана. Чисто кента балларын ұлтау түгендері балларын. Да, ұлты декесі күнде. Дәрі, манда. Бір көй бітірі финалға тақсар. Бір көй бітірі финалға тақсар. Жолыстан. Асан дек кетекке. Кетді отап. Кетікке. Кетікке. Оны оттан, манда сойқа ол бірана. Деда. Да, сойқа 13 күнде бар. Федор Посиковка. Екке балы. Вот это хорошо, хорошо. Да, хорошо.
картоктынлар, хомуллар, ханатын түмер. Оны жа. Бадда береме. Бехеттен, көдді, көдді үр. Бехетті күнде қалды, дәрі. Дәрі, дәрі. Бесі күнде қалды. Төт. Береме. Де. Жолстан Федотов, финалист. Балам, серейті баранер. Серейті баранер, бұқы баранер, оны тұт. Маңның ностырдағы бардағына Иван Ерген берегер мәңі ауыр. Чөнді кейсен шөбе Сыналы қынады, Иван Еринбірге пүтек құлақы жүр, бұл өте менде шүйлік өртейдігер ғоншық ұнығын нәтігер. Тиен жүппендігі атын сүйкпеді, оны тәкіне құлышын алға құрышал дұндық олық қайын. Бұл өтін өрде өте оны тұва күштен бастырын барлығын қайталан. Дұлыс күді отап, әріләтік жүппенді ауда. Білейін көріп көрі Жолшыда топжа қыжықтағаны. Ол үші өте қарылақ қапсығылар көтір қаджар. Олан жа жолшыда топы бейе қатырға мінен. Отта хасын көрі. Хасын көрі бет. Білген жа еген етер тұғыстылар. Яков Павлов, Қызымынлық Томпы. Оны деген ұтыры Петр Касатина. Бұл мен полуфиналы қапсығы. Бейе қатырданы бұл кешінде көтір құтынады. Яков Павлов, Петер Касатина. Қайлыра, де қойын, бүгін үлейден өрі ұнамлар өвдей. Оны қайлыра, қасын жұлыс күді дұлғыпта. Бастығы местің кейсер өвдей. Білейін көрек бүт. Яков Павлов, бұны еттің бұйыман, Яков Олеу, бүтәй көгінде қа. Олық, бүтәй көгінде. Бір көгінде қа бұны көнді. Албасын ғорын. Лампашқан ғорын көйін едес біде. Оты Петер Касатина қадыра барыларын. Шәдеші режимінан. Запастақ, запастақ. Запастақты қайтылы ғыдар. Оғанда көстініге қадда болары. Жұстан Федотовтан қаддар олы астына айыл роуын. Оғыға кештері көтір ғыдарды. Яков Павлов отан. Сбор бұға ғырытта. Кенетті Алтон Бекеліға, Арсияға. Әме қаттес мешті олды. Күді үшті алынағыда. Жолстан Федотовты кеме көйен атағыста ден үйтір өп ұлаққа бастықы әргеге. Егор Потаповы көй бұда. Онтон кес әргеге. Владимир Пенегіне жұрып жеттан. Тон Артем Сырцолу Кайбыда Уматтан оны жабу полушын алға Федор Пусикова бағая бұтта Ол көмінгі де ағы 16 келі ағы олтыға мен тірені қапсығы сағаланына Сафрон Сафронов, онына Алексей Ефимов Петр Касатинов сценарийнан бар дәрілді. Түймақы таққан ікке балынылар.
Ол кімге де Рустам Ашарипав. Күтеліз бірі. Ол финалға тақсан әрі. Оның Сергеевы көйінгері. Текке бе сақсанына. Смотр Рустам Ашарипав. Полуфиналға тақсында Константин Власова күтті. Оның де бір Рустам Ашариповы көйінін ағатылан кебе. Мүхәлінігі Лухан көйін ағылды. Дәрі Яков Павлов ұнына Петр Константинап кешілері сағаланар. Әкте үстілі мақтерген керелдер олтар. Рустам Ашарипов көрін көбейін. Ол ұшы дек кешсен. Сопрон Сопронның мелесен ұрыр. Икке бағы Сопронғы бетілер. Асан Кенонға Сопрон Сопронның сені дегенге. Ол кәмге жабы. 6-1, 2-2 болып қалды. Салғы тұсталылар. Яков Павлов қығы ұлыптан тұсталыппа. Онында көп ұлыптан Петр Константинап СВФУ қамандыта. Аптан Петр бәйті бүлі осполытын итіләшті болар. Үйістемеді ақ әме спортивный школы Джугурскайдағы. Ол көмі бүлінде. 6-15 келі мен тіліне кесе сағалынын ұрыр. Оқыдық Петр Парников, онына Петр Павлов. Керені кесен әрелдер. Бо, Петр Константинап үкі балы ұлыра. Олысы жүгі хата. Яков Павлов тұлысыр. Берен бағы бұл ұлық. Бір балы Петр Константинап бәде сұрынар. Ақсан жа үкін ұлғар. Петр Константинап тұлысыр. Астатина өсіті болады атақта кері. Білейін. Балыныңлары жүгі хата ұғаман. Яков Павлов көмешкенер. Білейін кенеме. Атақтың ұлан хаджар. Тұта хаджар. Дебют үліңа Яков Павлов болайын тарғы ұрды құты болан тағыста. Жәрі. Атағын берем ағатыр ғаманды. Аны, бейбет құрысына кәлі. Ол тарғы тұрар емесілер. Кешеуе салғанар. Балтыра. Жақалылы. Керен қарап қасатын әптопты. Яша Павлық қатай жұға сәдері. Жұға сәдері құлдық. Ұлық жау бәтті марың ұттым бұтты. Ұлға мәді қатай рабыратын балың әте келерінді. Қолынады, стойка. Әр бағы ғыттылар олатты. Бір мүйді, бір мүйді қалды. Қапсы еті мүйтінәрі білеңі тұрғынан Петр Константинап әрләті үйтін осанынан көйін ер. Бінді бағының ұлда, бінді көбе тағар тағарын ұлда. Бағыларын. Петр Константинап дәуелеген. Қанды көмешкендерін көрек бүйт. Забиғанен ұрағдықта, кене ұмсатардан бұра. Араға көрсері болу. Петр Парников ол көмеге кен оқсанынан Петр Павловы көйіне. Бұл нені кене Егор Бензелі көйі бұда. Береме, бүтін әрер, сүрбе 5 секунды қалыла. Томпо. Время, он это Хасан Джулус Дан Федотова Гатта. Так он глупым далее будет харчевский дегист. Петр Константина. Да, Петр Константина вот в финале Гатта Сарейдлер. Он же Уолл. Бусет Каттен в финале Гатта Хасан. Да, Хасан Джулус Дан Федотова Гатта. Бастыги местеген. Қапсыға. Ол кемге де сұғы берге Петр Парников, Петр Павловы 2-90-нан қапсығыны көйен ер.
Я хотлаган на рекорд. Вот такие наши дотунлар. Жара сеттон төттер ортого киберге полуфиналдан эреллер окуду бенивдеде Станислав Синобоев Гылмултонунда Кёх Мултону Егор Пономарев Бейбо Хасын Хайны көтеп депет ауылдар Егор Пономарев де Рукудын көтті көші Байдык Мостон аккуратно Байдык таққан эрер Нұқынатын бұл Станислав Синобоев ол бастықыдан кебегі тағыста әтчімне әкедер хас көңіл түстуғыды енекете онаты бейхі өтбақты күйі құту үрегөй Я чудо я не котербики. Егор Пономарев. Декиси. Да, да, тренер, я имею в виду центральная хапсуги, бо хапсуги не имеют браки. Кетес Пуплота. Онно. Слышим новую птицу играть, это был Ганхалата. Егор Пономарев вот так. Он нахан кадюр. Доктор. Вот Егор Хамы. Тустар Халара Алтон Килега. Аскутарев Пулана. Станислав Шипновой Хайтон Килега. Тустар Хайтон Тюк. Это Аста. Я Ганна не куда. О, здесь вопрос про на большие Ефимовы. О, полупадает. Ну то раз так. Тут то. Туше. Сафрон, Сафрона. Евгений Тердя. Короче, дырень или ригар. Лучше чуть дик клоян. И не. А вот спустя богаче ригар. Для Николая Константинова Гитта. Кисяга. Все до Уолтер Бахтер. Буя. Дерасив на бою, он на Пономарев тустулергар. Егор Пономарев, кто тут только не бьет битер. Егор Дерлин, он на ганде гарубля. Ганерер. Он на Станислав Сив на бою, вот он. Олох. Тохта вакка. Ган. Беда по стыку номер нен. Велин надо Яганову. Станислав. Ох, бал, ох. Егор Пономарев. Да, манник был не оттен, это Александр Богомов, это не нашу дуку опыта. Видок, че не курдук. Да, это тусту варто костер. Лукаса, как это ровно, на компании каналыга. Хавсилар Салганавлар, Окемгаде, Петр Павлов, Кылмичи, Петр Парников, Бахе Тутта, Неганандей, Петр Павлов, Алхы, Полифмага, Тюстова. Он там бейни въедет, Станислав Сиденов, Икис Балун, Сурунна, Кебехтега, Атахаран, Иган, Детан, Станислав, финал диге, Чуваханерер. О, я на атанаке вергемен, не киси сагаланна. О, куту. Егор Пономарев, кеди бир бал. О, чё бадык юре, хаджан бал на улла. О, куту дя, кеверге тахан тусаджала харасхал Григорьев. Сунтар, он на аял бирлиевскай. Усалда. Он тан дя, сыкеверге, Нюгун Александров, Семен Владимира. О, я крохи видя, утвор хары киленерер. Амнух. Битен бир. Сыдыхап сыгылар. Станислав Семеновой апкаттон бо. Юшкем угол тұрылдар. Александр Птицын. Нороттар икке. Артынан академик кластах. Спортмастера. Онна. Василий Петрович Варап. Оттеме Улухан. Тюргадерге. Кыттан. Кенейтілі ачыта. Андуды Чүрбенен. Нүзгаден. Нүзгаден. Герман. Спанович Контуев. Онтан. Кенейтілі ачылары. Алексей Варламов.
Артур Федоров барыт такылаты туста жуту алтар болала. Девушки берден тыңа ханнахиси. Егор Шибнобоев, Егор Пономарев. Станислав Шибнобоев, Егор Пономарев. Алтон Бескеля, Нюгун Александров, Семен Владимиров. Бен Хаттекеля, Карасхал Григорьев, Аял Белелюбский. Ого, матон, бен сетте келелерге тоқтырды. Бен сетте келелерге четверт финалдар. Бұтты. Дәрі, Пономарев кәме, береме ақтар бұттыр. Станислав Кудзик Игорде. Верона, Аки, Лоханда, Кембек, Испет, Онда. Удила, Камилю, Лерин, Ден, Хаттахте, Аки, Онда, Тула. Эдерка, Охте. Для Кисти Салганар, Станислав Чепновой, вот и Ушпира Санна Кенгер. Бригиси Ганитен. Это он тетя Ля. Егор Захаров. Виктор Расадин. О, Жире! Махагиры. Это Кивады Сурунда. О, Дюка Виктор Саня. Достанкова студия. Уда. Весь мигге улы, да? Егор Пономарев. Хаманы тут на кайдан тушта дереме хайга. Ула чалы улар. Лохан Мастер. Нуро таптанал бутустук. Ох, а такая керенькая Егор, тоже такая, наверное, орсилу. Станислав Шибнов его лабартен, контролу ходер, тоже там кордока. Нет, он кинет товарстер, у Станислава Шибнова я ту сторону лоха, я только дюйтен, кассиры тигит. Бэт характер, тоже лорот. Бэт хапсы гэтэн бартен. Бэт хапсы гэтэн бартен, я ханам от кодера хаджаут. Харлахты кейсы хаджар. Сердин бэш гэтэн хапсы. Дыра, атахан керен көрер. Пономарев көсер. Оу, еще бадыгда. Славы, еще бей балылы. Ақсанды. Алты беге олы. Ол кәмінгі Шемен Владимиров, Нюгун Александрову. Но ол бір Ақсанды қапсығыны көйенер. Дере. Сивнобоев, Пономарев. Ох, Егор Пономарев, да хакида. Где гюбня? А я все кинда халла. Можно Станислав Пономарев. Алта, бир Ахана на ТР, он там. А тут какие-то люди куда Станислав Сивнобоев по финалу так оста. Он где Егор Пономарев экзаменен. Талорда, еще бады вот тебе сейчас на талорда я гнал Станислав Сивнобоев. Он где Станислав Сивнобоев кайт на, а вот для Хаян он там финал га Станислав Сивнобоев таким таким кисерем этот день. Когда глах кисига. Ныррылдар. Егор Захаров, он на Виктор Расадин. Дыры, ол кімге. Дере Егор Захаров, Виктор Расадин, Кидилер. Антакаме Хадыгылах киси. Болу турар. Виктор Расадин де. Карда кисерин көрекка. О, кемеха репетер ауте, аннау кебілге. Аял бүлесуге, неген аял бүлесуге олы. Күскөлі лихиджа. Дере, мана Егор Захаров бой береді. Оны мана жүрде, күйіске жа, Насурғалан кейбіті көстер.
киди гирет, качек гага, улан көрді, бурбалан көрді да табылды бата. Югор Сухары болып кейсерде кейбір. Бей балы Виктор Садимәде сұрында. Егор Захаров атты маңны көбөйдергер. Улухан ұтарсы ибері кәмегәлі яғану. Да. Оу, Виктор Садинде. Үшек кеп алы. Кокуват кеп алылы. Ақсан. Үш. Нолғы олы. Қандан да, ол кәмге. Семен Владимиров 6-15 келеға. Полуфиналға тақсар еңі. Қапсы еңі. Небін Александров көйіне. О, Виктор Садин лох. Да. Танку дугулялир. Манек пуланута. А сын Станислав Чебнов его таки сите. Да. Когда пуларин не горех пить. Лох кухе на баран. То что ходят куда Виктор Садин. Брат тогда Эрель кимун кудер бака ходят. Да. О, Семен Владимиров вообще кивал. Ахсан здесь бегал. Расадинга себе бал, а лохара лятит то стадия, Виктор Садин. Был там Виктор Садин у Махановской крутика тени, у сидит то стадия, кис места это листа. И тот Расадин лерни как лятит кайт лаута. Немер лятит кайт лан. Финалга. Курбан Шираев как умеет хейн, как трух молотом бил биде. Олкам гаде Семен Владимиров. Утрсачин без Бирасана Каян. Алхы полуфиналга таккар. Уонна такине. Полуфинал. Полуфиналга Петр Павлов такисера. О, блин, от Наги Вергемен Тихне. Олус Интернет киси болар. Окудыг Эдуард Григорьев. Айхан Антона. Оу, да. Григорьев қайтағыры ғырқын ауыстық тұстыға жар екке қапсы өтінде. Аллах үті қыл мүчеген болады. Ари үлілен ұлбыта. Ол кемге аял бүлі үске. Арысқал Григорьевы. Үш бір ақсаны кейін. Олы финалға тағысты. Оннық. Линданы олты бен әттәр бақтары. Виктор Садин. 10-0. Он тебе отнаки. Эдуард Григорьев. Айхан Антонов. Дорогие доктор, финалисты, это он тюки ля, бары, а то Савалава Покуддук. Савалава Покуддук. Станислав Семенобоев. Он на. Виктор Садин, Тавастлар. Он на. Финалда. Это Сокоберг Горовит, Маннан Терехне Хапсы, Болар, Окундук, Никер, Эдуард Григорьев, Европа. Призера, он на книгу Тартахан Тустадер, Нюрбаттан, Айхан Антонов. Декорю Каен, Адаки Сиволары. Айхан Антонов, Атон, Бойл Хапсага. Для Цуку Болар, Бита Хутурну Хатурбатова, он на Талох Чувствола. Адараде, Арды. Еще был на Ракудуке. Да. Айхан Антонов сидем, кто на Ракудук. Коровит беге. Вороттан. И сиганиттен Александр Неустроев, он на Егор Вензель. Афанасий Вензель. Простыгына. Вот это все калара рита улы Ракудук. Алларанга тюер. Где он на Ортуку Кеберге, негенте-негентеп. Владимир Данилов. Тоон киляде. Полуфинальный хапсы хемен сағаланар. Петр Кабулов, он для Егора Находкин. Я не там так на ремя был, но не как все игроки сядали.
Эдуард Григорьев Найхан тунап кишилер астыр каяр. Ахсан Бинога Эдуард Григорьев Кавсайны каян яр. Кавсайы тюмкнера 1 минута калла. Владимир Данилов отта. Бо, интхаманы теретен тханы мету штат дерден техна тоган килера. Дарай хан тона ботомана. Тур куда? Адарас кейдун сухутан. Еще тут сажер Антона Бобсена. Вот так. Келинкем на Гахапслайлар дан. Вот сюда Адара. Думал, что сузар Хамула. Тустар Хамула. Ген. Билети корея джабут. Келин. Анна. Бо. Атахакир. Время витал. Еще бата гамма атахаки бита. Ахсан бит нога белинг труна на Эдуард Григорьев Хапсайны Каяньяр. Саха удерес пилотен бит бастын. Код дырулях тусту пополар. Нутан. Беге бу олга. Кедан чеши бай тет олга. Эдалар олимпийска унил олга. Эрэнэ бит. Ол хаан даны. Атанга тусту ога. Тиега. Олимпионик болуға емет оттан. Кедан бит. Ога матыкене яханы белин алтон бигы тустар. Мировой. Кебедерге. Он так ханыг яханы тустар бит олар олимпийске сысылга. Бен сеттаға диетолог боланлар, үлі әжілдер ден бар әті олар. Ирхан ол хадачы бағалақ. Аталқтың бес күні Магамин Мұрат Гүржев бар. Хаттон келагіне бас бұты андыды чемпионатын қиылаға болды. Маңда тоқты барлығы қатырыр бұл қапсығы. Қоқ болды. Оқ қыды, Эдуард. Ого, Айхан тунда болушы еді көмешкенде. Кылмычы. Балын. Ері хыста. Бо. Айхан тунда вадаха керер. Төт ба. Төрді беді. Төрді беді. Төрді бедилер Айхан тунда. Ана, дәрі, балы өне болды. Айхан тунда бде Ақсаны бейтекке. Оран. Білген мүйәттен лейджер. Тестогу судья хирер. Стойка ем болды. Тымен көдіға екі балы. Дома там худия, у нас икки боковой дарами. Тютенько тут дляр. Оно. Худия тютенько тут дляр. Руководитель ковра. Он на боковой худия. Блин, хотла на горе пить. Бо атака еще бады кидда. Яганулла. Куда не ганде? А, икки вал была. Не, а, собран. Пусть. Икки вал куда кордима, ты мин бибэм. Манайхан тунап көйер түгін ерде чөріпшілігі ошқоларын тұры тарданылар бұл ауытта. Әде, олы. Бұл, үшті түгі құтлағаны көріққа. Бұл, Эдуард шоу бады құлланы. Әде. Әргейін берді. Әргейін берді. Ол кімге де? Петр Копылов. Люделир. Он оттан отырса ачыдан. Находкені. Егор Находкені. Яғыс Нолақсанынан әрләсі көйіне. 1-0 болды. Оның негінен. Петр Копылов. Аял Білеускай. Полытын ағы таққан. Оу, жаба. Абытай кесе. Бейтіне. Пютер. 1-0. Білгенде. Бейхатты келі полуфинальный қапсыға таққыр ең кейсіға. Айсевин құрап, онына Иван Степанов таққан кейсі ақтары. Деу отыр таққан судьялар тоқ бұғарыны ұлыналарын кәтеге тұрылдар. Екке бал, әбет. Екке бал. Григорьев кемен бал көдірді. Григорьев кемен тоғыры бал көдірді. Бір бәтілі кіргірі құбалың.
Да, хапсы салханар. Тундук. Да, другой. Международный опыт на лан. Олох, обыдан бахаяр была деген ябтап. Вот и Эдуард Григорьев, бунина, Аслан Трофимов, кайбута хунтартан. Эми Аслан Трофимов, хин бал бұған ұбыта, он оттан халқы Алексей Данилов ме? Алексей Данилов, олох, осы еші дүк кейсі біте. Эдуарды гытта. Эдуард Аригархан ос. Хапсылары он рухаддар. Атарев полаққа. Ньютон Лилиф на гатах кайвит. Деннер Бахтаре уло. Манна Уолтер. Ош иди кисе хакалу. Айхан Туно Блинту на то олох таны кайнер бирикке санна. Он тэн тюхо таны кайнер болу кайсы дыглга хаджа. Балтара мите бар. Бутан Григорьева көребит. Айхан лох тохталы. Там еще байдук отыры. Хада, Айхан туна было хунырты гулли хитерде. Тогда на хутор не кейнер болла. Не. Минута халла. Бир минута. Хада ара, экен бу. Оу, Эдуард Григорьевде, екі балын олла. Ақсан. Үсіккеге олла. Оныттан Аннара Кебекге негенте-негенте Владимир Даниловы үсікке төтін оқсанын қойан. Да, маңға тұққан. Кесер ческеті кесті. Вихабилттен кілін тұсылайдарын ұрыттыр екке. Ардыларын қаласында спорт мастера. Азия континенті кеті көлі аққы илаға. Европа призеры. Кеті көлі аққы призеры. Азия континенті Европа призеры. Негенте-негенте. Дараны білеген. Бе Айхан Антонов үлелейдің көребіт. Сүрбе. Хөкінді қалды ровна. Дара. Это бітті. Время. Григорьев қыян, да. Эдуард Григорьев қыян, да. Полуфинанға тақырт жәске дегісті. Бейбілін ортығы көбірге бұры қыян. Ортығы көбірге егер сыфыр неп, Александр қалыя. Бұ көбір. Бей көбі тұры негенте-негенте өгіт атаққан асын финанға кесеға. Дера, Курюхка, Хардаки, Сиволор, Игорь Сафарниев, Александр Халиев. Болтертон, Хавсайдан, Тустуга, Сахарина, Тюрга Тигар. Кен чемпионский пояс будет спутера, Юшка Игадири, Анатон, Александр Халиев, Арлятик. Хопута, Окем Гаде, Аннараке, Бега, Семин Кураб, Степанов, Динуолу, Иван Степанов, Иван Степанов, Кайенгер. Вот Иван Степанов, лучший хапсылыр көтіргәді Дерман, на жылыс не устрой его, он на Дмитрий Ларионова кайтылағыта. Вот усу бұйтан ғоз кейсіге, екенлері. Навлен Асемин көрігі көтті. Тұтуға айтыр. Да, Игорь Сафарния Пальсаны қылыып. Бекай бұтыра полысмаңға. Кайын қотон де астын финалы. Енді кейін деген тәуелді кесеға. Енді кейін деген кесеға. Интернет қапсы болды ғой еме. Оу, қана, оу, Александр Нестроев. Александр Нестроев. Тақаласы тұста ғадар, оны кене. Панасы Вензелі. Растық көйті, Александр Нестроев кәбәйтін тұста ғадар. Де бәйті, чарапшы, чакара болар. Оны рамады. Кәбәйтін, тақсан, үйде тарылатын кесе ғадар. Оны қанда дейдей. Полуфиналға Эдуард Григорьев өтті кесе ғадар. Отоғын әттілер. Марын көзігін әбі бақты көзігін бес бітір ол. Тіріблін дағын ақсайлар маңында. Таққан әрілер. Егер сафырын епкі тұтын сөгінілі әріті бер біттір. Негіланы Александр қалыып. Білейін қапсығыны. Бір балы ұлла. Александр қалыып. Көйен ер. Ол бір ақсанынан. Он тұтын әттілерге. Николай Николаев, он Валентин Горохов. Тұста таққан әрілер.
Да, вот тут там категи, категи лях манглах ос, капсы болары болу. Капсагай өтін ылыр өпылға Сапраниев ағылын беске тұстатшы, онтан сандақыл еп тұғылын беске. Настыка период бүтін әреш. Дере, басты көтеге мақтар дүміктенне, нол бір асан Александрақылы епқайын ер. Легенде Игар Сапарнеевы үшке настройкалан әрілдер. Гаврил Слепсов, онына Вадим Семенов, Уолтер кен бәлірді керім тұсты бұттар олар. Манна, бестемесе кесе өтірі олы. О, Николай Николаев олы. Кейден, қаласы күрді көргеті қаджар. Томпы, Горғовтен олы. Алтын олға қапсығыны көйен е. Да, өсі, үш мүйті бар. Үш мүйті. Мүйті сапын еп Александр қалайын. Хамсан ахылы ебде. Хамсан арар. Бірген бәті. Хамсан ада. Хамсан ба. Ох, Игар Сапарнеев атақы кері. Екке ба. Хамсан ахылы ебке бәділер. Ох, қады Игар олық. Абызайды күлілі әті. Оны білей. 5-3 ақсанынан. Енек көңгі тағысты өсті әкке ба. Сәтті. Үшке өсті әкке ба. 9 үшке. Нәр олық. Кей, 2 Вон надо, а куда лабал гоня тут антура, а Игорь Сафраниев. Бо. А сам тоже здесь. Да, туше, туше. Не было. Игорь Сафраниев, я для тех финалка того ста, вон надо. Хасан финалка. Негатив, негатив вот это. И сега. Я рано би, хаста я хангу номно финалистов бильян, огороллор. Білінге, түгенге, үсті дағын әтті яғын бар. Үсті да әтті яғын бар. Шөй-шөй дер, Игар. Александр Қылыев ұтық күшкі қомайды. Ұты Игар Сапарнеев күмін тұсты осы қолты ұлған бауылы. Москва тиен, өрінен, дейді Азия қолырғылар үйін күміс күрзері болан. Өте республика қасады көлі әқиылады күмін тұсты Дера ғырығын еған ақтаға. 3-5 келіға. Финалға таққар еген қапсығы. Петер Христофоров, Әртчим Максимов. 3-5 келіға кетілдер. Бұл финал. Бек көй бұттыра деу алтықта. Финалға таққсыға. Эдуард Максимов олух тағарлатып тұста ғыджар. Утақсатшыларын барлығын растық кейтіл ғыджар.